Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō ʻetau maʻu ʻa e pongipongi fakakoloa ko eni, ko e pongipongi lelei, ko e pongipongi fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku ou ʻi heni ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa kimoutolu ʻi he pongipongi ko eni ʻi he huafa ikuna hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku ou lau ko e tāpuaki ʻo e pongipongi ni, neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku fou ai ʻetau moʻui, ka ʻoku tau ʻilo ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne fai hono haofakiʻi mai kitautolu, pea fai hono fakamāʻopoʻopo ʻetau moʻui. Pea ʻoku ne hanga fakanofonofo kitautolu ki he ngaahi nofoʻanga ʻoku tuha pea mo taau ke malu ai e Kalisitiane. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻo e siasi Fale ʻo e Tamai, pe ko fē pē feituʻu ʻoku ke meʻa mai mei ai ʻi he houa ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu pea mei he finemotuʻa ni pea mo hoku kiʻi fāmili, ki he tokotaha kotoa pē, ki he faifekau pea mo hono fale, ki he kau maʻu lakanga, ka kimoutolu kotoa pē Fale ʻo e Tamai pea aʻusia ʻetau fānau. ʻOku ou talitali lelei ʻa kimoutolu ki heʻetau polokalama maʻuʻanga kelesi ʻo e hoʻatā ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē he ngaahi tapa kotoa pē ʻo māmani ʻoku mou meʻa mai mei ai. ʻOku ou fai ʻa e fakatauange pea mo e ʻOtua Māfimafi ke ne kei tataki pē kitautolu he hala fononga, he neongo e kaupoʻuli, pea neongo e ongo mai e ngaahi faingataʻa, ka ʻoku tau ʻilo ko e ʻOtua tō fakahala ʻoku tau tauhi ki ai. Pea ʻoku ou talitali fiefia ʻa kimoutolu ki heʻetau maʻuʻanga kelesi ʻi he houa ko eni. Kae kole muʻa ke fai haʻatau lotu ʻi he efiafi ko eni. Pea Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi fakamālō lahi kiate koe ʻi he houa ko eni. Mau ʻilo ʻe ʻOtua taʻetoeveiveiua ʻoku ke ʻafioʻi kimautolu pea mau fulufuluʻi ʻulu ki homau ʻaofivaʻe ʻOtua. Mau kole Laumālie Māʻoniʻoni tokoni, Laumālie ʻa e ʻAfiona. Ko e hā nai ha kiʻi folofola ʻe hoko ʻo vahevahe ke mau feʻinasiʻaki ai pea mo e siasi, feʻinasiʻaki ai mo e kaungā fononga, feʻinasiʻaki ai mo kinautolu ʻoku nau meʻa mai he ngaluʻea ʻe ʻOtua. Tuku pē muʻa ke hoko ko homau fakalotolahi. Pea tuku pē muʻa ʻe ʻOtua ke fakatoukatea pē ʻa e tūtuuʻi pea mo e tānaki he meʻaʻofa ʻa e ʻAfiona he kuonga fakaʻosi ʻo ʻemau moʻui ʻe ʻOtua. ʻEiki Laumālie Māʻoniʻoni, ngāue koe ʻi ho founga. Tafe tauʻatāina koe ʻi ho folofola, ko e hako kimautolu he kuonga ko eni ʻOtua. ʻIlonga ha langilangi pea mo ha lelei te mau fou ai ʻOtua, ʻoku mau fiefia. Pea ʻoku mau mātuʻaki tokanga ʻaupito ke fakafoki, fakateunga ki he huafa maʻa pea mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona he ʻoku taau pē pea mo koe ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui pē koe. ʻĒmeni, ʻēmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ʻoku ou kole ke u ngāueʻaki pē muʻa e tala fakatapu ʻo e fonua pea mo e lotu ʻoku hake pea mo hifo he ngaahi Saione, he ngaluʻea ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. Kae ʻatā pē muʻa mo e finemotuʻa ni ke fakamonū hoku koloa, kuo fakakoloaʻaki au ʻi he pongipongi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō, pea ʻoku ʻi ai ʻa e loto houngaʻia. Koeʻuhi ko e kei tuku mai ʻa e falala ke u kaungā kau fakataha pea mo haʻa Kalisitiane, ke u kaungā kau fakataha pea mo haʻa taki lotu, ke u kaungā kau fakataha pea mo kinautolu ʻoku lele he pue ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hono kei tala pē ko e ʻOtua lelei, kei tala pē ko e ʻOtua ʻoku nāunauʻia. He neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku fou ai ʻetau moʻui, tau ʻilo ko e ʻOtua lelei he ʻoku ne kei huluhulu vaʻa ʻi hala, ʻoku ne kei lea mai ʻi heʻene founga. Pea ʻoku ou lau ia ko e tāpuaki moʻoku ke u aʻu atu kiate koe pea mo loto fale ʻi he efiafi ko eni, pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ʻoku ou fiefia ke toʻo mai ke fai mei ai ha kiʻi vahevahe nounou pē maʻa kitautolu ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou toʻo ia pē mei he tohi ʻa Filipai, vahe hono 12, vahe hono 3, pea ko e veesi hono 12 ki he veesi hono 17. ʻOku ou ʻilo ko e folofola mahino, pea ko e folofola taukei eni pea mo haʻa Kalisitiane. Pea ʻoku teʻeki ai ke u vahevahe atu ai e meʻa ʻoku ou pukepuke pea ʻoku ou kukukuku mai he houa ko eni. Ka ʻoku ou ʻilo ʻoku ke ʻosi fononga mai koe ai ʻi he meʻa ʻoku teuteu ke u fai atu ki ai ʻa e poupou pea mo e fakalotolahi ʻo e efiafi ko eni. ʻI he vahe hono 3, pea ko e veesi hono 12, tuku pē muʻa ke u lau atu maʻa kitautolu he houa ko eni. ʻOku pehē hono fakalea: Ka ʻikai hangē kuo u maʻu pe te u haohaoa eni, ka ʻoku ou tuli atu koeʻuhi ke u lavaʻi ʻa ia kuo lavaʻi ai au foki ʻe Kalaisi Sīsū. ʻE kāinga, ʻoku ʻikai te u pehē kuo u lavaʻi, ka ko eni pē taha ʻoku ou fakangaloʻi ʻa e ngaahi meʻa ki mui, kau mafao atu ki he ngaahi meʻa ki muʻa. ʻOku ou mafao atu ki he fakaʻilonga, ko e koloa ʻo e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Ko ia, ke loto pehē ʻa kimoutolu kuo haohaoa, pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku mou loto taʻetatau ai, ʻE fakahā foki eni ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu. Ka ko ia kuo tau lavaʻi ke tau ʻaʻeva ʻi he meʻafua, pe ko ia ke tau tokanga ki he meʻa ko ia. ʻE kāinga, ke mou kaungā faʻifaʻitaki kiate au, pea vakai kiate kinautolu ʻoku ʻaʻeva, ʻo taau mo ʻemau faʻifaʻitakiʻanga kiate kimoutolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fakakaukau ʻo e ʻaho ko eni ʻoku toʻo ia pea mei he veesi hono 14, ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku ou mafao atu ke fakaʻilonga ko e koloa ʻo e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kaveinga pe ko e kupuʻi lea ʻoku toʻo mei ai ke fai mei ai ʻa e fakamamafa pe fai mei ai ʻa e poupou ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ou toʻo ia pea mei he konga kimui ʻo e veesi hono 14, ʻoku pehē ʻe Paula. ʻOku pehē ʻe Paula, ko e koloa ʻa e ui māʻolunga ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOku pehē ʻeku fakalea ʻe au ʻa e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku kei ui ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku kei ui ʻa e ʻEiki. Talamai ko Paula eni pea ʻoku tau ʻilo ko Paula pea mei he folofola, ko e anga eni e fakaʻānaua pea ko e anga eni e fakaʻamu ʻa Paula ki he kau lotu, ke nau tulituli ke fai ki he meʻa ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. ʻIlo fakapapau ʻe Paula ʻa e tōʻonga ʻene moʻui, naʻe ʻikai taau ia pea mo ha taha ke muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIlo fakapapau ʻe Paula, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ʻe tui nai ha taha kuo liliu ia ke tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pe ʻikai. Talamai ʻe Paula, heʻikai nofo ia he meʻa naʻe nofo ai ʻene moʻui. Talamai ʻe Paula ʻi heʻene fakalea ʻoku pehē, ʻe kāinga, ʻoku ʻikai pehē te u lavaʻi. ʻOku ʻikai ke pehē te ne lavaʻi ke ne tuku e ngaahi meʻa naʻe kakano heʻene moʻui. Talamai ʻe Paula, ka ko eni pē taha, ʻoku ou feinga ke u mafao atu. Talamai ʻe Paula, ʻoku ou feinga ke u tuli atu. Haleluia. ʻI he veesi hono 12 ʻoku pehē ʻe Paula, ka ko eni pē taha, ʻoku ou feinga ke u tuli atu. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e fakatokanga mai ʻa Paula kia kitautolu Kalisitiane ʻi he efiafi ko eni. Ko e moʻui ki he ʻEiki, ko e moʻui ʻoku tulituli atu ke tau fai e finangalo ʻo e ʻEiki. Ka kuo ui kitautolu ʻe he ʻEiki ki he potungāue, talamai ko kitautolu ko e kakai kuo fakamavaheʻi, ko e kakai kuo fili, ko e kakai kuo ne ui ki heʻene potungāue. Pea kuo ne ui kitautolu, ʻo ne fakaʻinasi ʻa kitautolu ʻa e ngaahi fatongia kehekehe. Pea ʻoku talamai ʻe Paula ia, ke tau tuli atu, ke tau mafao atu. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e pale, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi lelei ʻe maʻu he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Paula ia kuo foʻi ia ʻi māmani. ʻIkai ke toe fie foki ia. ʻIkai ke toe fie tuʻu maʻu ia ai, talamai ʻe Paula ia. ʻE ʻikai ke u toe tuʻu au heni. Te u tuli atu. Te u mafao atu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai ʻe Paula, te u tuli atu ki he ui māʻolunga kuo fai ʻe he ʻEiki ki heʻeku moʻui. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki, ko ʻene fakahinohino lelei kuo fai ki heʻeku moʻui. Kuo mahuʻinga ki he moʻui ʻa e Kalisitiane ke tuli atu. Kuo mahuʻinga ki he moʻui ʻa e Kalisitiane ke mafao atu ki he ui māʻolunga kuo fai ʻe he ʻEiki ki heʻetau ngaahi moʻui. ʻOku ne ui kitautolu pea ne fakalākanga ʻa kitautolu ʻa e ngaahi lakanga kehekehe. ʻOku ne ʻomi kitautolu ke tau haʻu ki he potungāue pea ʻomi ʻa e kakai ke nau ō mai ʻo teuteu ʻa e kelekele. Pea ʻoku ne ʻomi pea mo e kakai ke nau ō mai ʻo tō e ngoue. Pea ʻoku ne ʻomi pea mo e kakai ke nau ō mai ʻo fai hono tauhiʻi. Pea ʻomi mo e kakai ke nau ō mai ʻo fai hono fuhifuhi. Pea talamai, ʻe toki hāʻele mai pē ʻa e ʻEiki ʻo e ngoue ʻo ne fai hono fakafua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi he taimi ʻe fakafua ai ʻe he ʻEiki ʻene ngoue, talamai ʻe fua toʻulu, talamai ʻe fua poloʻuto, talamai ʻe fua ngā fuhifuhi. Pea fakafetaʻi ai hotau laumālie ki he ʻEiki. Pea talamai leva ia, pea ʻe toli ia mo fili ki he moʻui taʻengata. Ko e fakaʻamu ia ʻa Paula kuo foʻi ʻi māmani. Fakaʻamu ʻa Paula ʻoku ʻikai ke toe fie sio ia ki he fakapoʻuli ʻene moʻui naʻe fou mai ai. Talamai ʻe Paula ia, te u tuli atu au. Te u mafao atu. He ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e ngaahi lelei. He ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e tāpuaki te u maʻu. He kuo ui mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻeku moʻui. ʻO ʻikai ke ne kei lau ʻeku palakū fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa ku ta nofo, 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 ʻikai ke ta ʻilo e ui ʻa e ʻEiki kuo fai ki heʻeta moʻui. Kuo ui taua he kuonga kuo kaukau pōʻuli. Kuo ui taua he kuonga kuo faingataʻa e nofo he māmani. Kuo ui taua he kuonga kuo fakangatangata e ʻalu. Kuo ui taua he kuonga kuo fakangatangata e ngāue. Ka ʻoku talamai ʻe Paula ia, te u tuli atu, te u mafao atu. He ʻoku ʻi ai ʻa e ui māʻolunga kuo fai pē mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku fakafetaʻi ai hotau laumālie ki he ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. ʻI he tohi ko eni ko ia ʻa Samiuela, pea ko e vahe hono 3, ʻoku talanoa ia ki he ui naʻe fai he ʻOtua ki he moʻui ʻa Samiuela. ʻOku ou ʻilo ko e talanoa mahino pē eni kiate kitautolu haʻa Kalisitiane ʻoku ke meʻa mai he ngaluʻea. Talu ʻetau tutupu hake mo ʻetau fanongo he talanoa ʻa Samiuela. Talu ʻetau tutupu hake mo ʻetau fanongo ʻi hono ui ʻo Samiuela. Ka tuku pē muʻa ke u toe ʻomi he hoʻatā ko eni ke fai pē mei ai ha kiʻi fakalotolahi. Heiʻilo naʻe ʻi ai ha moʻui te tau feinga ke tatau pea mo e moʻui ʻa Samiuela he ngaahi ʻaho ko eni. ʻE talamai he folofola taimi ko ē naʻe efiafi malu, efiafi hifo, fononga atu ʻa Samiuela ʻo tokoto ko hono kiʻi mohenga. Kuo talamai naʻe ʻikai ke kei vakai lelei ʻa ʻĪlai he taimi ko ia. Fanongo pē ko Samiuela ki he ui, ʻo ne fakakaukau tokua ko ʻĪlai. Tuʻu ʻa Samiuela ʻo ne fononga atu ʻo ne fehuʻi, ʻĪlai, ko au eni he naʻa ke ui au. Talaange ʻe ʻĪlai, Samiuela, foki ki hoʻo mohenga he naʻe ʻikai te u ui koe. Foki ʻa Samiuela, fusifusi hake hono kiʻi mohenga. Toe fanongo ki he ui, Samiuela. Tuʻu hake ʻa Samiuela fononga atu. ʻĪlai, ko au eni he naʻa ke ui au. Lau e talanoa pea ʻuna loto ʻeku moʻui. ʻE faitotonu e kiʻi tamaioʻeiki. Naʻe teʻeki ai ke ua e ui kuo ne tuʻu ʻo lele. ʻĪlai, ko au eni he naʻa ke ui au. Ko hono tōtolu ia pea ta ʻilo ʻe ʻĪlai kuo ui ʻe Sihova e kiʻi tamaioʻeiki ni. Talamai naʻe teʻeki ai ke ʻilo ʻa Samiuela ia kia Sihova. Fakahinohino ʻe ʻĪlai ʻa Samiuela, foki pē ʻo tokoto ki hoʻo mohenga. Pea ka toe ui, pea ke tali. Ko au eni ʻEiki. Fai mai hoʻo fekau. Foki ʻa Samiuela tokoto hono kiʻi mohenga. Hāʻele mai ʻOtua. Samiuela. Samiuela. Māfana noa hoku laumālie. Ui ʻa e ʻOtua ki heʻetau ngaahi moʻui. Taimi lahi kuo tau fakakuikui he ui ʻa e ʻEiki. Ui ʻa e ʻEiki ki hoʻo moʻui kuo ke taau koe pea mo e fatongia ko ē. Ui ʻa e ʻEiki ki hoʻo moʻui kuo ke taau koe pea mo e fatongia ko ē. Pea te haʻu kita pea mo e hīkisia. Haʻu pea mo e pōlepole ʻoku tau lava ē, ʻoku tau lava ē. Haʻu mo te fakakaukau ko e ʻikai ha taha ia ʻi ai hota tatau. Ka talamai naʻe tuʻu hake ʻa Samiuela ʻo ne tali, ko au eni ʻEiki. Ko e fakaʻamu ia ʻa e kaunanga ʻi he efiafi ko eni. Ka ui ʻa e ʻEiki heʻetau moʻui he tapa ʻo ʻene ngāue, ke tau tali ko au. Pea ʻe tafe taupili mai ʻa e lelei pea mo e ʻaloʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Taimi naʻe fai ai e fepōtalanoaʻaki ʻa e ʻOtua pea mo Samiuela. ʻOsi pea foki e ʻOtua, foki ʻa Samiuela ki hono mohenga. Pea mo ʻene manavahē ke tala e ngaahi meʻa ko eni kia ʻĪlai. Pongipongi pē ʻoku fakafehuʻi mai ʻa ʻĪlai, Samiuela ʻe hoku foha, ʻoua ʻaupito muʻa naʻa ke fufū ha kiʻi meʻa meiate au. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA e moʻui ʻa Samiuela, talamai naʻe hoko ʻa Samiuela ko e palōfita lahi ia. Kae foki e talanoa ki he tupuʻanga ʻa Samiuela. He ko e faʻē naʻe ʻikai tokanga ia ki he ngaahi meʻa ʻo māmani. Naʻe ʻikai tokanga ia ki hono manukiʻi. Naʻe ʻikai ke tokanga ia ki hono lumaʻi. Naʻe ʻikai tokanga ia ki he ʻātakai. Pe ʻoku lahi fēfē palopalema ʻoku fou ai, pe ko e hā hono fuoloa, ka naʻe ʻilo ʻe ʻAna ia, naʻe talamai ʻe Paula, te u mafaho atu, te u tulituli atu. Heʻikai te u nofo au heni. Heʻikai te u nofo au heʻenau lea mai. Heʻikai te u nofo au hono manukiʻi. Te u mafaho atu ki he fale ʻo Sihova. He ʻoku haʻu pē mai mei ai e fakanonga. Fononga atu ki he fale ʻo Sihova, nofo ai ʻo ʻaho poʻuli. Fai ai e fakalaulauloto, fai ai e fakaʻānaua. ʻOsi ai hono leʻo, toʻe pea mo e tangi kia Sihova. Talamai naʻe fakafetaulaki ʻa Sihova ʻi he taimi tatau he ʻoku hā? Naʻe ʻikai tokanga ia ki he meʻa naʻe fou ai. Naʻe kaungā kau fakataha ia pea mo Paula he mafaho atu. Liʻaki e ngalivale, liʻaki ʻa māmani. Ka tau mafaho atu ki he meʻa lelei kotoa pē kuo teuteu he ʻOtua maʻa ʻetau ngaahi moʻui. Taimi ʻoku tau mafaho atu ai ki he ngāue ʻa e ʻEiki, ui kitautolu he ʻEiki pea tau mafaho mai ke fai ʻene ngāue, tau fou he tāpuaki, tau fiefia he tāpuaki ʻoku tau fou ai. Ka ʻoua naʻa ngalo ʻiate kitautolu, kuo pau pē ke ʻi ai e meʻa fakamamahi ke tau fou ai. ʻI he ngaahi meʻa fakamamahi ko ē te tau fou ai, talamai ʻe ʻAna ia, te u mafaho atu au ke fai ai hoku ngaohi, ke fai ai hoku tanumaki, ke hā? Hoko mai ʻo maʻu ha tamaioʻeiki. Pea naʻe ui hono hingoa ko Samiuela. Pea fakafetaʻi ki he ʻEiki, he naʻe hoko ia ko e fakafetaulakiʻanga e tangata pea mo e ʻOtua, e moʻui ʻa e kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Talamai ʻe ʻAna ia, ko kinautolu naʻe fiekaia. Talamai naʻe toki lotu fiefia ʻaki ʻe ʻAna. Ko kinautolu naʻe fiekaia kuo nau mākona. Pea ko kinautolu naʻe ngutu lea kuo tāpuni ʻe Sihova, pea talamai ʻe ʻAna ia, vakai ko ia naʻe paʻa, ne fanauʻi ʻa e fitu. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻoku ʻikai toe loi ʻene folofola. Talamai ʻe mole ʻa langi mo māmani, ka ʻe ʻikai ʻaupito ʻo mahuʻi ha konga tohi pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Ko e kuonga ʻoku tau moʻui ai, ʻoku tau ʻilo ʻoku ui kitautolu he ʻEiki ke tau hoko ko e tamai ki he ngaahi fāmili. Ui kitautolu he ʻEiki ke tau hoko ko e ngaahi faifekau ki ha potu siasi. Ui kitautolu he ʻEiki ke tau hoko ko ha kau sētuata ki ha potu siasi. Pea ui kitautolu ke tau hoko ko ha sētuata tā fafangu. Pea ʻikai ke te ʻalu pē ʻo tā e fafangu he ko e sētuata tā fafangu kita ʻa e ʻEiki. Ka te ʻalu kita ke te puleʻi ʻa e foʻi fafangu ʻoku ʻi ai ʻa e siasi ʻoku nau pule ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he naʻa ku lau e folofola ni, pea naʻa ne hanga ʻo valokiʻi mālohi e moʻui. Taimi kotoa pē ʻoku ou fononga mai he ngāue ki he ʻEiki, ʻoku ʻi ai ha kiʻi meʻa ia ʻoku ʻikai ke fiemālie ki ai ʻeku moʻui. Pea fakakaukau e moʻui ia, sai ange ʻa e foki ki ʻapi, sai ange pē ke te nofo ʻi ʻapi. Kae fakafetaʻi he naʻe ʻi ai e vanavanaiki mai e ngaahi leʻo. Tauhisipi, haʻu pē. Haʻu pē, talamai ʻe ʻAna ia, haʻu pē. ʻOua te tau foʻi, ʻalu pē. Naʻa mo hotau leʻo ke ʻosi. Pea talamai ʻe ʻIlaia, ʻe ʻosi ʻafē ho huakavaʻia. Talamai ʻe ʻIlaia, ʻe ʻosi ʻafē ho uaine. Ka talamai ʻe ʻAna ia, kātaki pē. Ko e fefine au ʻo e loto, haʻu mai ʻoku ui koe ʻe Sihova. Fai ʻaki e ngāue ʻa Sihova ke lāngilangi. Talamai ʻoku ne ʻilo pē ʻetau faitotoa ki he ui ʻoku ui kitautolu ki ai. Talamai ʻoku ne ʻafioʻi pē meʻa hono kotoa pē. Pea ʻoku ou fakafetaʻi, ʻoku ou laumālie kia Sihova ʻa e faitotonu e meʻa hono kotoa pē ki he moʻui ʻa Samiuela. Ko ia ko e teketeke mui mo e meʻa naʻe lalanga hake he faʻē ko eni, hono fakavaʻe hake e moʻui ʻa Samiuela. Tuku mai ki māmani pea tuku atu kia ʻIlai. Pea tau nofo mo nofo mo nofo he lotu, pea ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku tau haʻu ai. Tau haʻu fakakaungāʻalu pē, tau foki fakakaungāfoki pē. Tau haʻu pē ko ʻetau ngaahi lakanga, haʻu pē ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fiefia ke fai he māmani ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo e foʻi momona ʻa e meʻa ʻoku fakaʻamu mai e ʻEiki. ʻA e ui ʻoku ne uiuiʻi ʻa kitautolu ke tau hoko ko e kau tisaipale, ke kau hoko ko e kau tauhi falelotu, ke tau hoko ko e kau tauhi laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, taimi ko ē naʻe fononga atu ai ʻa Sīsū, ko e ui ʻene kau ākonga. Talamai naʻe fononga atu ʻa Sīsū, ui mai ʻa Pita, ʻo ne ui mai pea mo Sione. Talamai naʻa ne ʻafononga atu ko ē ʻa Sīsū, pea ne ui mai ko ē ui mai ʻene kau ākonga, pea talaange ʻe Sīsū, mou muimui ʻiate au. ʻOsi e fononga ʻa Sīsū pea muimui e kau ākonga ʻe toko 12. Hono ui kinautolu mei he tapa kehekehe ʻo e moʻui. Nau fononga muimui ʻia Sīsū. Nau fononga atu pē hangē pē ko kitautolu. Tau fononga pē he lotu. Tau fononga mai pē. Sio he mana. Fanongo he tāpuaki. Fanongo he fakamoʻui mahaki. ʻOsi pē pea tau foki pē ki ʻapi mo e ngeʻesi. Talamai naʻe pehē ʻe tofu pē e kau ākonga ko eni. Fakamavaheʻi mai kinautolu he meʻa naʻa nau lata ai. Talamai heʻikai ke nau toe, te mou toe toutai ika, te u ngaohi kimautolu ko e kau toutai tangata. Nau fononga holo ʻia Sīsū, nau sio he fai e fakamoʻui. Fakamoʻui e mahaki. Fakamoʻui e kau pipiki, fakaongo e tuli. Naʻa nau sio he mana ʻi he meʻa hono kotoa pē pea fiefia honau laumālie. Talamai, taimi pē ko ē naʻe ʻave ai ko ē ʻa Sīsū ʻo fakamavaheʻi ʻa Sīsū kuo tutuki. Kuo mole laumālie ia ko ia meiate kinautolu. Talamai naʻe mole laumālie kiate kinautolu, talamai naʻa nau tātāpuni fale pē ʻi heʻenau manavahē. Taimi naʻe fuofua hā ai ʻa Sīsū kia kinautolu. Talaange ʻe Sīsū, ʻoua te mou manavahē. Mou fiemālie pē. ʻI he aʻu hono hā tuʻo ua, toe talaange pē ʻe Sīsū, mou fiemālie pē. He ko au pē. Toe aʻu ko ē ki hono tuʻo tolu, fononga mai ʻa Sīsū, ko e ʻosi ko ē hā hono ua, teʻeki pē ke fiemālie ʻa Pita ia. Ko Pita eni naʻe tala ʻofa taha ʻia Sīsū. Talaange ʻe Pita ia ki he toenga kau ākonga, ko au te u toe foki au. Te u toe foki au ki he feituʻu naʻe ui mai au mei ai. Talaange ʻe he kau ākonga, tau ʻalu pē mo kimautolu. Taimi ko ē naʻa nau foki ai, talamai, naʻe tau ʻilo kotoa pē talanoa, ne ʻosi honau ivi. ʻAho ʻe pō, ʻo e hala pē. Ko e meʻa pē ia ʻe hoko ki he taimi ko ē ʻoku ʻikai ke tau fanongo ai ki he ui ʻa e ʻEiki ki heʻetau moʻui. Te tau fāfāvale he māmani ko eni ʻoku tau fononga ai. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo pe ʻoku tau taumuʻa koā ki fē ia ʻetau ʻalu. Talamai naʻe ʻafio atu e ʻEiki. ʻE fehuʻi atu. ʻE Pita, ʻe fehuʻi atu he ʻEiki, fānau, ʻoku ʻi ai haʻamou meʻakai? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai naʻe tali mai ko e ʻaho ʻe pō pea mo e halaʻatā. Ko e fakafetaʻiʻanga hoku laumālie, talaange ʻe Sīsū, Pita, ʻaʻau e kupenga. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga mai ki ai e ʻEiki, Pita, ʻaʻau. ʻAʻau e meʻa he moʻui ki tuʻa. Fiemaʻu ia ke ʻaʻau koe Pita ki tuʻa. Kae ʻEiki pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he moʻui. ʻO ʻikai ke toe fakaʻilonga ua. Ko ʻetau fononga he moʻui ki he ʻEiki. Talamai ʻoku hā. Tau fononga pē, tau haʻu pē ko kitautolu. Taimi kotoa pē, tau haʻu pē ko kitautolu. Tau foki pē ko kitautolu. Kae fakaʻofa pē ʻEiki. Taimi kotoa pē ʻoku tau fai ha ngāue ki he ʻEiki, fai pē ke ngingila. Ko ia ke hā pē ko kita. Ko au pē, ko au pē, ko au pē. Talaange ʻe Sīsū kia Pita, Pita, ʻaʻau e kupenga. Lau e folofola ni pea u pehē ki hoku loto. Hā nai e ʻuhinga naʻe ʻikai ke pehē ange ʻa Sīsū, liʻi e kupenga? Ka ne pehē ange, ʻaʻau e kupenga. ʻAʻau e meʻa ʻa māmani ki tuʻa. Hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻo ne fāʻofale koe ke ke fonu. Pea talamai he taimi ʻoku tau fonu ai ʻoku tupu, pea ʻoku hā fakaʻofoʻofa ki māmani ʻa e taimi ʻoku tupu ai e moʻui ʻa e Kalisitiane. ʻE teʻeki ai ke te lea mai ka kuo tala hoto ʻulungaanga ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e ngaahi fua kehekehe ʻo e moʻui. Talamai he taimi ko ē naʻe talaange ʻe he ʻOtua, Pita, maʻumaʻu atu e vaka ki he loloto, pea ʻaʻau e kupenga. Moʻui ʻeta moʻui, ta nofo pē he maʻu toʻuta, ta lau pē hota kiʻi moana ko e tāputa. Hota kiʻi tāputa ko e moana pē he fonongaʻanga. Ta fiemālie pē he meʻa ʻoku ta fai. Ta haʻu pē ʻo nofo pē ʻi mui pē. Pea ta foki ai pē. Talamai ko e taimi naʻe talaange ʻe Sīsū kia Pita, Pita, maʻumaʻu atu ki he loloto. Ngaʻunu mai ki he loloto. Ke tau ʻilo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. ʻOku ne fiemaʻu ke fai ʻaki hotau fakahinohino. ʻOku ne fiemaʻu ke fai ʻaki hotau hinoʻi. He taumaiā. Talamai ʻe ʻosi e langi mo māmani, heʻikai ʻaupito te tau makupusi e ʻOtua kapau heʻikai ke tau kaungā kau fakataha pea mo ʻene folofola he ngaahi ʻaho ko eni. Talamai ko ʻene folofola ko ia pē hotau tūhulu. Talamai ko e folofola ko ia pē hotau fakamaama. Talamai ko e folofola ko ia pē te ne huluhulu kitautolu ki he vaʻa hala kotoa pē. ʻOku ui mei ai e ʻEiki pea ʻoku ne tali mei ai ke fai ai hotau tāpuakiʻi, pea ke fai ai hotau fakamālohiʻi. Talamai he taimi ko ē naʻe ʻunuʻunu ʻa Tāpita. Taimi ko ē naʻe fai atu ai ko ē ʻa Sīsū ko ē, toe maʻumaʻu atu ki he loloto, toe pehē ʻe Pita ia pe ko e toe loloto fē eni ʻoku toe ʻuhinga mai ki ai. Ko au ko e taukei he potu tahi ni, ko e taukei hono fai ē mo hono fai ē. Ko e palopalema ia ʻetau moʻui, ko ʻetau taukei tautolu he fai e lotu. Tau haʻu pē, hiva, ʻosi, fai mo e ngaahi meʻa kotoa pē, fai fakafatongia pē. Naʻe fai pehē pē toutai ʻa Pita. Talamai naʻe talaange pē ʻe Sīsū, Pita, toe maʻumaʻu atu pē koe ki he loloto. Pea toʻo e kupenga ʻo ʻaʻau ki tuʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki e kāinga tui. Taimi ko ē naʻe kei ʻaʻau ai ʻe Pita e kupenga. Taimi ko ē naʻe toho e kupenga. Talamai naʻe ʻilo pē ʻe Pita ko Sīsū ia. Taimi ko ē naʻa nau haʻu ai ko ē hake mai ko ē moho atu ʻa e feitunu ʻa Sīsū. Talamai naʻe ʻikai ha taha ia nautolu te nau fehuʻi pe ko hai ia. He naʻa nau ʻilo lelei pē ko Sīsū ia. Ko Sīsū eni naʻa ne talaange naʻa ne ui kinautolu. Heʻikai ke mou toe toutai ika, te mou toutai tangata. Taimi ko ē ʻoku tau foki ai ki māmani. Haʻa Kalisitiane, moutolu, mou fanongo mai e ngaluʻea. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kapau ʻoku ke moʻui ki he ʻEiki. Tuku pē muʻa ʻEiki ke ʻEiki pē heʻetau moʻui. Pea tuku pē muʻa ke tau ngāue ke ngingila pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ʻetau moʻui. Ke ʻosi ange haʻatau fai ha ngāue lelei, pea ʻikai ke fakamālōʻia ʻEiki, ka ʻoku te nofo atu ke te fakamālōʻia ʻete moʻui. Talamai ʻe hā, mālō pē fai e ngāue, ka ʻoku ke maʻu pē ho totongi he maama ʻoku tau moʻui ai. Fakafetaʻi ka kuo ui kitautolu he ʻEiki ke tau fononga heʻene ngāue, fononga. ʻOua pē naʻa tau toe foki ki mui. Talamai ko e taimi ko ē naʻe fononga atu ai ʻa e hola ko ē ʻa Lote pea mo hono hoa, ko e hā e meʻa naʻe toe hoko ai ʻo Poumasima, toe sio ia ki mui. Sio ki he ngaahi meʻa māmani ko eni. Fakafetaʻi kāinga ʻoku tau kei kakano pē. Taimi kotoa pē ʻoku tau fou ai ha ngaahi meʻa ʻoku tau sio ki mui, naʻe sai ange pē ʻa māmani ia he haʻu ke moʻui ki he ʻEiki. Fanongo mai, te tau fou tautolu he vevela, te tau fou tautolu he ngalivale, te tau fou tautolu he fakamā. Ka ʻoku talamai ʻe Paula ia, ko eni pē taha ʻoku ʻikai ke u lavaʻi. Pea ko e meʻa fakamamahi pea faingataʻa ke fakangaloʻi. Ka ʻoku ou feinga au ke u tuli atu, ke u maʻu ʻa e tāpuaki māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua kuo ne teuteu mai. Talamai he folofola he tohi ʻa Fakahā. Aʻu mai ki he vahe hono 21, pehē ʻe he folofola. He vahe hono 21 pehē ai ʻe he folofola, ka tuku pē muʻa ke u lau atu maʻatautolu. Pea ko e ʻā ʻo e kolona ʻe 12 hono ngaahi tuʻunga. Pea naʻe ʻi ai ʻa e hingoa ʻo e ʻaposetolo ʻe toko 12 ʻo e Lami. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e talanoa mai eni e tohi ʻa Fakahā, talanoa mai eni ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko honau ngaahi ʻā, pea ko honau tuʻuʻanga ʻo e ʻā ko ē ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. ʻOku ko e nau tuʻuʻanga ko e 12. ʻOku 12 e foʻi tuʻuʻanga, pea ʻoku tohi ai e hingoa ʻo e kau ʻaposetolo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa lelei ke tau muimui ki he ʻEiki. Ko e meʻa lelei ke tau ʻilo e ui kuo uiuiʻi ʻaki kitautolu he fonongaʻanga ʻo e maama ko eni. Ko e meʻa lelei ke tau ʻilo ko ʻetau lele he puē, ko ʻetau lele ki he ʻEiki. Tau ʻilo kotoa pē ko ʻetau haʻu ki he loto ʻāsipi, tau lele kotoa pē he ngāue ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku tau takitaha ʻilo pē ko e meʻa lelei ke tau ʻilo ko e hā hoto ui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, naʻa te haʻu kita, ko e setuata ke te lele kita he tuʻunga ʻo e kau tamaioʻeiki kuo ʻosi ui kinautolu ki ai he siasi ʻo e ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he taimi ʻoku tau lele ai he puē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau takitaha ʻilo pē ko e hā nai e meʻa ʻoku ui kitautolu ki ai, hā nai e meʻa ʻoku tau ʻaonga ki ai, hā nai e meʻa ʻe fai ai hotau fakamonūʻia, hā nai e meʻa ʻe fai ai hotau tāpuakiʻi he maama ko eni, pea ʻoku tau ʻilo ʻe ʻosi ʻetau ngāue he maama ko eni, talamai ʻe hā? toli mo fili kitautolu ki he moʻui taʻengata. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē ʻoku meʻa mai he ngalu ʻea ʻi he houa ko eni. ʻOku ʻi ai maʻu pē ʻa e kiʻi hiva ʻoku ngāueʻaki he kau hiva ʻo e fakaakeake pea mei he Siasi ʻo Nukuʻalofa ʻoku pehē: ʻOua te ke nofo lata ʻi māmani angahala. Fonu ʻi he palopalema, fonu ʻi he faingataʻa. Ka ke sio atu ā ki hono ngaahi tā, ʻoku tafe taʻataʻa ko hotau moʻuiʻanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe Siasi ʻo e Fale ʻo e Tamai ʻi he efiafi ko eni. Ka ʻoku tōnounou ʻa e kaunanga pea mo ʻene folofola ʻi he efiafi ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne fakakakato pē ʻi heʻene founga. He ko e meʻa ʻoku tau fou ai he māmani ko eni, tau fou tautolu he māmani kuo fonu fili pea mo fonu faingataʻa. Talanoa he ongo, tuku pē muʻa ke u fai atu e kiʻi talanoa fakatuʻa ko eni ke fakaʻosi ʻaki maʻatautolu he efiafi ko eni. Fehuʻi ange he husepāniti ki he uaifi: Kapau te u fekau koe ke ke ʻalu ki he falekoloa ʻo fakatau mai mei ai ha tameʻi suka. Pea ko e taimi ko ē te ke fononga ai ki he falekoloa, ko e ʻapi kotoa pē he veʻehala te nau kō mai kiate koe. Ko e hā nai e meʻa te ke fai? Tali he uaifi: Te u tuʻu, taʻofi e ngaahi kulī ke ʻoua te nau toe kō, kau fononga atu kau ʻalu ko ē ki he falekoloa. Talaange leva ʻe he husepāniti ko eni: Pea tā, heʻikai te ke toe aʻu koe ki he falekoloa, heʻikai toe ʻosi e fanga kulī ia hoʻo hanga ʻo taʻofi, hūfanga he fakatapu. Kāinga, ko ʻetau fononga ʻi he māmani ko eni, ka kuo ui e ʻEiki mei muʻa, kuo pau ia ke tau fononga, kuo pau ia ke ʻi ai e ngaahi fakafili, kuo pau ia ke ʻi ai e ngaahi fakatanga. Pea kapau te tau tuku pē tautolu kinautolu ʻi māmani, ka tau fononga pē kitautolu ki he ʻEiki, talamai ʻe hā, te tau aʻu, pea te tau ikuna, he ʻoku tau ʻilo ʻoku tau kau mo Sihova. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau sio fakamamaʻu ai ki he ui, kuo uiuiʻi ia kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, talamai ʻoku hā, te tau fonu ai he tāpuaki, pea ʻe melie pē meʻa kotoa. Neongo e ngaahi meʻa kotoa ʻoku hoko mai he māmani, neongo hota manukiʻi he Saione ʻOtua, neongo hono tala ʻoku ta pehē pea mo pehē, ka talamai hā, ta fakamamaʻu pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ʻoku mei ai e tāpuaki pea mo e fakamonūʻia. Fakaʻosi ʻaki he folofola ʻa e efiafi ko eni, ʻa e folofola ʻi he tohi pē ko ē ʻa Fakahā, pea ko e vahe hono 22, ʻi he veesi hono 11 pea mo hono 12, tuku pē muʻa ke u lau atu maʻatautolu ʻi he efiafi ko eni. Ko ia ʻoku taʻeangatonu, tuku ia ke taʻeangatonu ai pē. Pea ko ia ʻoku ʻuli, tuku ia ke ʻuli ai pē. Pea ko ia ʻoku angatonu, tuku ia ke angatonu ai pē. Pea ko ia ʻoku māʻoniʻoni, tuku ia ke māʻoniʻoni ai pē. Pea vakai, ʻoku ou haʻu vave, pea ʻoku ʻiate au ʻeku totongi, ke ʻatu ki he kakai takitaha ʻo fakatatau ki heʻenau ngāue. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatauange pea mo e ʻOtua ke fai tāpuekina kimoutolu pea mo ʻene folofola ʻi he houa ko eni. Pea Tamai, mau fakafetaʻi fakamālō kiate koe ʻi he houa ko eni. Ko e hā ko hoʻo folofola ʻi he efiafi ko eni. Lotu Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ngataʻanga ʻe hoʻo kaunanga, ka ʻoku ou lotu kiate koe. Haʻu koe ki he loto mo e loto. Fai hono fakakakato e folofola ʻi he ʻaho ko eni, ʻOtua. Fai tāpuekina mai e folofola, fai tāpuekina mai e faifekau, kau pea hono hoa. Siʻi kau maʻu lakanga, kau poate, kau mātīkoni, ʻa kinautolu kotoa pē siasi ʻo e Tamai, ʻOtua. Mo kinautolu ʻoku nau meʻa mai he ngalu ʻea, ʻOtua, ʻoku lotu hapai Laumālie Māʻoniʻoni ki he ʻAfiona. Fai tokonia kinautolu ʻa e ngaahi fiemaʻu kotoa pē, fakamatelie, fakafolofola, ʻOtua, ʻoku mau lotu kiate koe. Laumālie Māʻoniʻoni, aʻu mai ʻi ho founga. ʻA kinautolu ʻi he fale pilīsone, ʻa kinautolu ʻi he mohenga ʻo e mamahi, ʻOtua. Ngāue mai ʻEiki ʻi ho founga. Fakatauʻatāina kakato ʻemau moʻui mei he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni, ʻOtua. ʻIlonga ha lelei pea mo ha lāngilangi, ʻOtua. Mau fiefia pea mau mātuʻaki tokanga ʻaupito. Fakafoki, fakateunga ki he ʻAfiona he ʻoku taau pē pea mo ho huafa. ʻIa Kalaisi ko homau